sama waladahu bi ismi hubban li kana wa waladahu ma'i fil jannah. Nama Rasulullah kita namakan ke anak, sabda Nabi SAW, barang siapa, hadis catat, barang siapa menamakan anaknya dengan namaku karena cinta kepadaku, maka orang tuanya, anaknya bersamaku di surga. Yang amin, yang beramin, yang punya anak bisi anak Muhammad, yang bisi anak Joni ngucapin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau bebinian Khadijah, Zainab, Aisyah, jangan bisa. Allahumma sholli wa sallim, Allahumma sholli wa sallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad wa ta'min al khairi kulla mughlan. Jadi waqad damat jami'ul anbiya wa rusul taqdiba maktumin ala qadam. Jadi disuruh maju Rasulullah penuh hormat. Kemudian Rasulullah SAW dari Masjidil Aqsa di Palestina, kemudian kalau pian nih pernah ke Masjidil Aqsa, ulun belum pernah Pak, makanya ulun bertakut. Ulun tahunya dari mana? Dari kitab. Tapi kemarin ulun bertakut dengan orang Palangka, pian ke Masjidil Aqsa, iya, ada sohra di tengah Masjidil Aqsa itu. Ada sokhra, batu besar. Kalau sokhra, kalau kita buka di kamus, itu namanya batu karang. Batu karang itu bangau. Di tengah batu karang ini, di atasnya ada tapak kaki Nabi SAW. Nah itulah tapak kaki Nabi terakhir ketika Mi'raj. Kalau penasaran, berangkat ke Masjidil Aqsa, lihat sokhra. Di atas itu ada tapak kaki Nabi. Itulah tapak kaki Nabi terakhir ketika di bumi mau Mi'raj ke langit. Katanya batu tersebut melayang, tapi dibangun Yahudi, ditempel, jadi nggak kelihatan melayang. Yahudi. Kemudian Mi'rajlah Rasulullah SAW ke langit. Disebutkan langit itu dikawal, langit pertama barisan malaikat 70.000, 70.000, 70.000. Bagian sebelah kiri 70.000, 70.000, 70.000. Berlapis-lapis menyambut Rasulullah mau naik langit. Dan disebutkan dalam kitab Khazinatul Asrar, ada malaikat, bapak-bapak, satu orang malaikat berdiri kada, duduk kada. Yang bisa bayangkan, duduk kada, berdiri kada. Apa jadi kayak itu loh? Posisi. Heran Rasulullah bertakun kepada Sayyidina Jibril. Wahai Jibril, ini kenapa? Ini kenapa malaikat? Sakit perut berapa Pak? Ada kayak itu dari ulun tambahan. Kenapa malaikat ini wahai Jibril? Ini malaikat terlambat datang. Silakan pian buka kitab Khazinatul Asrar yang dikarang oleh Syekh Ahmad An-Naziri qaddasallahu sirrahu. Di situ ada riwayatnya. Jadi Rasulullah bertakun kepada Jibril, ini malaikat kenapa model begini? Ini seluruh malaikat yang Muhammad menyambut engkau, diperintahkan oleh Allah berdiri. Datang malaikat satu, lambat datang, maka dihukum Allah tidak boleh bergerak seperti ini selama-lamanya. Kada purung Nabi kita, lihat si malaikat kada purung kayak itu. Ujar Rasulullah, wahai Jibril, jakanya aku memberikan syafaat, bolehkah kada? Lalu kata Sayyidina Jibril, bertakun dulu aku kepada Allah. Ujar Allah, boleh wahai Muhammad. Lalu Rasulullah SAW memberikan syafaatnya. Maka malaikat ini ditambah oleh Allah boleh bergerak, ditambah pulang oleh Allah sayapnya menjadi 70.000 sayap. Kalau dalam surah Al-Fatir itu sayap malaikat ini matna wal watulaka warubah yazidu fil khalqi ma yasha. Mulai dari 2 nih jadi 4 dan seterusnya sayap malaikat. Pakai bulu Bang. Emang ayam. Aku melihat malaikat Bang semalam itu ya kayak apa sayapnya? Kayak bulu ayam itu Bang. Ini aku. Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana wa lana
Ini bapak-bapak kisahnya sudah cukup sampai di sini apa diteruskan? Kata bapak, kalau cukup sampai di sini bubar kita pulih, kalau dapat amplop nyaman. Teruskan kita. Teruskan kita. Jadi di langit yang pertama Rasulullah SAW berjumpa dengan Nabi Adam. Katanya Nabi Adam ini melihat ke kanan senyum, melihat ke kiri menangis. Kenapa melihat ke kanan senyum? Karena melihat duriannya masuk surga, melihat ke kiri duriannya masuk neraka. Semoga kita termasuk daripada ashabul yamin. Amin. Jadi Nabi Adam alaihissalam ini ketika memakan buah khuldi, kisahnya ini dulu pernah ulun sebutkan ini, kenapa ulun ceritakan lagi memakan buah khuldi. Menurut riwayat Imam Hakim An-Naisaburi Rasulullah SAW dalam kitab Mustadrak Sahihain, ketika Nabi Adam memakan buah khuldi, Nabi Adam berdoa kepada Allah, Allahumma bihormati Muhammad lamma ghafarta dzambi. Itu doanya Nabi Adam, bapak-bapak. Apa kata Nabi Adam? Perhatikan. Allahumma bihormati Muhammad lamma ghafarta dzambi. Ya Allah, ya Tuhanku, dengan kemuliaan Nabi Muhammad, ampunilah dosaku. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertakun kepada Nabi Adam, berfirman kepada Nabi Adam, wahai Adam, engkau meminta dengan nama Nabi Muhammad agar aku ampunkan dosa engkau. Jangankan dosa engkau, bilang kau meminta dengan nama Muhammad, minta ampun untuk dosa seluruh penduduk langit dan bumi, niscaya akan aku ampun. Wahai Adam, kau tahu dari mana dengan Muhammad ini? Ya Allah, ketika engkau menciptakan aku melihat tertulis di tiang-tiang arsy, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku melihat tertulis di tiang arsy itu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah itu tiada Tuhan selain Allah, itu adalah nama engkau. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu makhluk, tapi engkau gandengkan dengan nama engkau, berarti makhluk itu yang paling engkau cintai. Tertulis nama baginda Rasulullah di antara dua alisnya bidadari, tertulis di badan-badan malaikat, tertulis di tanaman-tanaman surga, tertulis di pintu surga, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tertulis di tiang arsy, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itulah yang dimaksud dalam surah Al-Insyirah, wa rafa'na laka dzikrak, dan telah kami angkat sebutan nama engkau, wahai Muhammad. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada Nabi Adam, wahai Adam, tahukah engkau siapa Muhammad itu? Kada tahu ya Allah. Innahu min dzurriyyatika, itu Muhammad adalah keturunan engkau sendiri. Tapi wahai Adam, laulahu ma khalaqtuka, kalau bukan karena Muhammad, engkau tidak akan aku ciptakan. Maka ketika itu Nabi Adam berdoa, apa doanya Nabi Adam? Allahumma bihormati Muhammad, Allahumma bihormati hadzal walad, ilham hadzal walad. Ya Allah, Tuhanku, dengan kemuliaan anaknya ini Muhammad, yang namanya Muhammad, ampunilah dosa abahnya ini. Maka kunyah Nabi Adam itu kalau di surga nanti bukan dipanggil Adam, tapi dipanggil dengan kunyah Abu Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana Naik lagi Rasulullah SAW bertemu dengan Nabi Allah Syed, bertemu dengan Nabi Allah Idris, akhirnya bertemu dengan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ini masyaallah hadirin bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah, Abul Anbiya. Nabi Ibrahim punya anak Nabi Ishak, Nabi Ishak punya anak Nabi Yakub, Nabi Yakub punya anak Nabi Yusuf. Nabi Yakub ini menurunkan kabilah Bani Israel. Nah, Nabi Ibrahim punya anak Nabi Ismail, dari Nabi Ismail inilah turunnya Rasulullah SAW bertemu dengan Nabi Ibrahim. Nah, jadi katanya termasuk dari Rasulullah ini daripada doanya Nabi Allah Ibrahim. Jadi Nabi Allah Ibrahim ini ketika di zaman beliau ini di dengan Raja Namrud. Nabi Ibrahim itu diletakkan di Manjanik. Diletakkan di Manjanik, anak palak lontar Manjanik kayak ini. Ini Nabi Ibrahim diikat di sini, diikat tali. Kalau tali ini diputus,
lontar, masuk ke dalam api. Ini namanya manjanik, lontar. Yang ngajarin buat manjanik siapa? Iblis laknatullah. Corona ada gara-gara siapa? Gara-gara iblis laknatullah. Ngajarin manusia, manusia buat corona, jadi corona. Ketika di atas manjanik, Nabi Ibrahim ini didatangi oleh Jibril, sudah diikat, sudah siap mau dilempar ke dalam api. Didatangi oleh Jibril, ya Ibrahim, alaka hajat. Wahai Nabi Ibrahim, apa engkau punya hajat? Amma ilaika fala. Nabi sudah diikat, mau dilemparkan ke dalam api, ditanyain malaikat. Wahai Ibrahim, apakah engkau punya hajat? Nabi Ibrahim menjawab, amma ilaika fala. Kalau kita sudah kepepet, ditakuni malaikat, jika mau ketolong gak ada, jangan lawas-lawas saja kita. Ya, kita sakit kena corona, ada dokter, jika mau lah obati, dokter itu, jujur tidak? Tapi Nabi Ibrahim menjawab, amma ilaika fala. Kalau kepada engkau, aku kada punya hajat, wahai Jibril. Lalu Nabi Ibrahim menjawab, hasbunallah. Waktu mengucap hasbunallah, ini manjanik yang dipotong, dilempar Nabi Ibrahim dalam api. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada api, faqulna ya naru kuni bardan wa salaman li Ibrahim. Wahai api, dingin kita, jadikan selamat Nabi Ibrahim. Masuk ke dalam api. Nabi Ibrahim dilihat di Raja Namrud, mati kan ada. Wah, berkipas Nabi Ibrahim, nyaman, bersandar, minum kopi, minum apa? Minum, makan buah-buahan. Iya, menurut ahli tafsir dilihat itu. Masuk ke dalam api nyaman, macam bahasa, bingung macam Namrud. Jadi pian, kalau kebakaran gampang. Ya kalau bakaran pian ucap hasbunallah wa ni'mal wakil, masukin ke dalam api, keluar tinggal gigi aja. Gawian Nabi jangan ikuti. Bukan bacaannya, Nabi yang ucapnya. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana lana Ramadan. Kemudian baginda Rasulullah SAW naik lagi berjumpa dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Berjumpa dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Baginda Rasulullah bertemu dengan Nabi Allah Yusuf. Kalau menurut Syekh Nawawi Tanah Banten, bungasnya Nabi Yusuf itu, bapak-bapak, saking bungasnya Nabi Yusuf, kalau Nabi Yusuf bertemu dengan orang batianan, orang lagi hamil, Nabi Yusuf jumpa dengan orang batianan, orang hamil, maka langsung beranak. Kita kepingin punya anak bungas, ya kalau ujar kita ngomong lawan bini, kita baca kena siapa nih membaca tiap bulan, tiap malam baca surah Yusuf tiap malam, 9 bulan 10 hari dibaca abahnya terus. Si bini ini tadi hamil, malam 9 bulan 10 hari, malam terakhir lahir kan, dibaca anak, ada bungas bang, abahnya kena bungas. Nabi Yusuf bungas kayak apa? Karena Nabi Yusuf bin Nabi Yakub, bin Nabi Yakub, bin Nabi Ishak, bin Nabi Ibrahim, Nabi, anak Nabi, cucu Nabi, bungas. Jadi bebinian itu dikatakan firman oleh Allah, falamma ra'aynahu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basharan in hadza illa malakun karim. Ketika bebinian ini sudah dikumpulkan oleh Siti Zulaikha, disuruh keluar oleh Nabi Yusuf. Falamma ra'aynahu, maka ketika bebinian ini melihat Nabi Yusuf, akbarnahu, tajuk bebinian ini. Wa qata'na aydiyahunna, alangkah bungasnya jar Habib ini. Melamun. Bebinian sudah dikumpulkan, lewat keluar Nabi Yusuf. Falamma ra'aynahu akbarnahu, maka ketika Nabi Yusuf ini keluar, bebinian melihat takjub bebinian ini, saking takjubnya, alangkah bungasnya jar Habib ini bang. Ngantuk semua. Malam marainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna, tapi tangannya saking kada terasa terpotong-potong. Bungas mana Nabi Yusuf dengan Rasulullah? Taunya dari mana?
Nah, Rasulullah SAW kita hikayat ala uluruhu fil judud. Baginda Nabi Muhammad SAW itu bila sudah tertawa, maka keluar cahaya dari wajah beliau berpantul-pantulan ke dinding-dinding rumah. Saking lumasnya Rasulullah SAW. Muhammadun basyarul lakal basyar, bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Baginda Nabi Muhammad SAW itu betul manusia, tapi kada seperti manusia seperti kita. Baginda Nabi Muhammad SAW berkeringat kada. Ini kenapa kada mendengar? Baginda Nabi Rasulullah berkeringat kada? Pian berkeringat kada? Rasulullah berkeringat, pian berkeringat. Bedanya di mana? Keringat kita bau iwak, keringat Rasulullah wangi, dijadikan minyak wangi oleh ibundanya Sayyidina Anas bin Malik. Nah itu kisahnya. Terus kan? Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana Mama maksud hati ingin berkisah lagi, tapi apa boleh buat melihat di mata pian kada kuat lagi. Jadi selanjut cerita ini singkat cerita Rasulullah SAW melihat di neraka Jahannam. Itu Rasulullah SAW sampai dipandirkan oleh malaikat Malik. Disebutkan dalam kitab Syifa. Al-Imamul Qadiyah mengatakan malaikat Malik berpandir kepada Nabi, wahai Muhammad, sungguh engkau ini tidak akan mau satu orang pun dari umat engkau masuk neraka Jahannam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Jalan lagi Rasulullah SAW singkat cerita sampai ke Sidratul Muntaha. Ujar Sayyidina Jibril, wahai Muhammad, aku kada kawan lagi melanjutkan perjalanan menemani engkau. Umamai Rasulullah, kami selahada tadi kalau qadilah wahai Jibril, kayak ini cara engkau meninggalkan aku kayak ini. Bukan kayak itu ya Nabi, tapi jakanya aku ini meneruskan perjalananku mengikuti engkau ke Sidratul Muntaha, maka niscaya aku akan terbakar. Oh kayak itu. Apa hajat engkau wahai Jibril? Ingin ku sampaikan kepada Allah hajatku agar aku diizinkan untuk bisa memberikan syafaat kepada umat Nabi Muhammad. Pada riwayat disebutkan bahwa hajat Jibril ini dikabulkan oleh Allah. Singkat cerita Rasulullah masuk ke Sidratul Muntaha, terdengar suara memanggil Rasulullah. Suaranya seperti suara Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Udnu ya Muhammad, udnu ya Muhammad. Maka difirmankan oleh Allah dalam surah An-Najm, dana patadalla pakana qoba qausaini au adna. Dekat tambah dekat Rasulullah, jadi qoba qausain atau lebih dekat lagi. Apa qoba qausain? Si tempat yang paling tinggi di alam semesta ini adalah Sidratul Muntaha. Yang paling tertingginya di Sidratul Muntaha adalah qoba qausain. Di atapnya qoba qausain, disitulah Rasulullah SAW berada. Jadi tempatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu di Sidratul Muntaha. Wujud ke kada? Kalau nulangi ini pertanyaannya yang belum jawab. Jadi Rasulullah ke Sidratul Muntaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala berada di arasnya, berada di Sidratul Muntaha. Wujud ke kada? Kalau nulangi lagi. Allah Subhanahu wa Ta'ala berada di Sidratul Muntaha. Bujur kagak ada? Bujur kagak ada? Ada yang diam aja kata wani lagi menjawab. Kada bujur. Nah, akidah kita ini akidah Al-Asy'ariyah Al-Maturidiyah. Sifat 20, sifat wajib, jaiz, mustahil. Itu akidah kita. Lain akidah bubuhan sebelah. Tahu akidah bubuhan sebelah? Itu yang bid'ah itu. Bukan apa? Bukan antu banyu. Itu yang bid'ah itu. Itu akidah mereka, bukan soal tauhid. Orang lain dipanggilkan syirik, dianya seorang bertauhid, padahal bubuhannya itu raja syirik. Akidah mereka dikenali dengan akidah Mujassilah. Kalau pertama masuk ada dipanggilkan, hati-hati.
Allah punya mata, punya. Allah punya tangan, punya. Dalilnya yadullahi fawqa aydihim. Itu tadi kelewat bungul. Ilmu ini yang paling bagus ilmu ulama-ulama bahari. Ulama-ulama bahari. Jatuh pelampaian tuh. Akidahnya sifat wajib bagi Allah, sifat 20. Kalau kada ada memakai itu, lain sudah 4 mazhab nih maka itu. Yang kada memakai bukan 4 mazhab. Nah, ya. Perhatikan itu. Jadi apa yang terjadi? Kemudian Rasulullah menerima perintah salat, menerima akhir surah Al-Baqarah. Nah, kata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di mana di dalam syarah salawat beliau, salawat apa? Salawat Basyairul Khairat. Yang mengarangi siapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Siapa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Sultanul Wali. Ketika Rasulullah Mi'raj itu, Rasulullah SAW ditanyakan oleh Allah, wahai Muhammad, langit punya siapa? Punya engkau. Bumi punya siapa? Punya engkau. Surga punya siapa? Punya engkau. Neraka punya siapa? Punya engkau. Engkau Muhammad punya siapa? Punya engkau. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala bertanya, aku rahmatku, maghfirahku bagi siapa wahai Muhammad? Sujud Rasulullah kalau menjawab. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, aku rahmatku, maghfirahku, ridhoku untuk orang yang bersalawat dengan sepenuh hati dan sepenuh cinta kepada engkau wahai Muhammad. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana habibullah wal musalli alayya habibi wa may yuridu an yakuna habiban lil habib falyuksiris salata alal habib. Aku ini kekasih Allah. Orang yang berselawat kepadaku adalah kekasih. Barang siapa ingin menjadi kekasihnya Allah, perbanyaklah selawat kepada kekasihnya Allah, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa. Amin. Sidala ishqalana ya Rasulullah. Ishqalana indallah. Akhirul kalam qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Sabda Nabi, barang siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka ianya kafir terang-terang. Tidak disebutkan temannya siapa, wali kah, ulama kah, semuanya. Kalau wali bang, wali juga. Jangan main-main. Ada malaikat turun dari langit. Wahai nang, ikam kada perlu sholat lagi. Aku yang menjamin ikam surga. Malaikat turun dari langit. Pandai dengan kita. Ikam nang kada perlu sholat lagi. Aku yang menjamin ikam. Tempelek, boleh. Malaikat itu boleh ditempelek. Kenapa? Karena menghina syariat Rasulullah. Itu hukum. Man taraka sholatu muta'ammidan faqad kafara jihara. Barang siapa meninggalkan sholat dengan sengaja, maka ianya ini tadi telah kafir terang-terangan. Kada sholat, kada ke sholat aku zuhur ketinggal kepandir. Memang tertinggal sholat. Nanti aku kotor. Salah dulu gawean tuh. Jangan mengatakan betul. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sholatu imaduddin. Wa man aqama faqad aqamaddin. Wa man tarakaha faqad adamaddin. Dilihat sholatnya dulu. Karena sholat ini tiang agama. Barang siapa mendirikan sholat, maka dia telah mendirikan agama. Barang siapa meninggalkan sholat, maka dia telah menghubungkan agama. Ibu-ibu punya anak, anaknya kada dididik sholat, maka nanti bapak-bapak, kalau kita punya anak, kita kada perhatikan urusan agamanya. Kata Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kalian nanti mempunyai tanggung jawab. Setiap kalian merupakan pemimpin. Maksudnya sifatnya itu setiap kalian mempunyai tanggung jawab dan nanti akan mempertanggungjawabkannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawayhi yuhawidani aw yumajjisani aw yunasirani aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setiap anak yang lahir dalam keadaan fitrah, tidak berdosa. Orang tuanya yang bertanggung jawab, bahkan menjadikan si anak ini menjadi Yahudi, Majusi, atau Nasrani. Menurut Imamul Haddad dalam kitab Risalatul Mu'awanah, abahnya soleh, mamanya soleha.
masuk surga berduaan. Si bapak sama bidadari, si ibu sama bidadara. Sedang indahoy di surga. Anaknya masuk neraka jahanam. Lalu si anak ini menuntut kepada Allah, ya Allah, aku masuk neraka ini karena kuitanku kadang mengajari sholat, kadang mengajari aku mengaji, sedangkan orang tua aku sedang enak-enak di surga. Ya Allah, keluarkan mereka, siksa mereka. Lalu dikeluarkanlah bapaknya, lalu diadab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Jadi anak-anak kita nih, kalau yang menjelang belum balik, itu wajib disuruh sholat. Kalau tidak sholat bisa dipukul. Wa qala Imam Ramli fil Zubat, fa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal, maka wajibnya ini tadi mesti dengan ilmunya. Kalau dia beramal sholat, tidak tahu rukun, tidak tahu sunnah, bisa batal berdahulu. Contoh, mulai sholat itu dari takbiratul ihram, dari hukum mengangkat kedua telapak tangan, ujarnya tadi Allahu Akbar, satu dunia miring bergerak. Minta dikatakan wali tadi tuh bang, Allahu Akbar. Yang bujurnya Allah. Ini di sini begini boleh, tapi yang lebih kuat lagi mengatakan ini boleh ujung-ujung jari menghadap kiblat sedikit. Gini boleh, begini boleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada yang begini, dia macam-macam gayanya nih, karena kadang tahu lagi, karena kadang belajar, bukannya bungul bawaan kadang, malas belajar jadi. Malu mau dikatakan bodoh, akhirnya bodoh beneran. Allahu Akbar, wah ada begini, ada begini. Kayak demam kena corona tuh. Yang bujurnya kayak apa? Perhatikan. Lalu kasih tahu semua. Kenapa kayak ini? Dulu Abah Guru Sekumpul memandirkan alif, lam, fa. Apa dari Abah Guru Sekumpul? Bukan. Abah Guru Sekumpul menukil dari Syekh Muhammad Samad, menyebutkan dalam kitab beliau, kitabnya apa? Ighasatul Lahfan. Ujar beliau, tangannya kayak ini, artinya apa? Alif, lam, fa. Allah. Terus ngangkat tangan nih, Allahu Akbar. Nyebut Allahu Akbar itu kalau kada salah urut, ada 17 rukun. Nyebut, bukan daripada apa? Bukan angkat tangan lain lagi nih. Nyebut takbiratul ihram, Allahu Akbar, tidak boleh. Allahu Akbar, tidak boleh. Jadi yang sebut Allahu Akbar. Mau sujud, sujud dulu mesti kita tahu. Sujud itu apa? Ini apa? Zuhud, ibu jari kaki mesti kena di tempat sujud tuh. Kalau ngangkat sedikit pun ada sah sujud tuh. Nah, banyak lagi rukun sholat tuh. Daripada jari-jari ini tadi menunjuk lah. Iya, ada yang menggoyang. Ujar kita, ujar sesat bang tadi. Padahal bocor yang menggoyang. Ada riwayatnya. Nah, walhasil belajar. Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana. Amin. Ya wasi'al karami. Untung teringat dulu. Ininya untung teringat. Jadi kisahnya begini. Rasulullah SAW itu di Sidratul Muntaha itu hendak membuka sandal sedikit. Lalu dengan suara ujar Allah SWT, ada usah dibuka. Maka disebutkan di dalam kitab Fathul Muta'al fi Madhin Ni'al. Ini ulun buatkan ada dengan apa? Murid ulun. Kalau mau memahamkan silahkan. Kalau kada juga kada apa-apa. Kalau mau mengambil ada dengan murid ulun. Nah, apa terserah mau tahunya berapa.
Cuman ini faedahnya ulun buatkan gara-gara ulun membaca kitab, nama kitabnya itu Fathul Muta'al fi Madhuniyah, bahwa siapa yang membawa surah ini gambar aja, gambar daripada na'dun Nabi, sandal Nabi SAW, maka ianya ini tadi dijaga Allah Subhanahu wa Ta'ala dari wabah penyakit. Bila digantungi, lu gantungi, makanya ini tadi dijaga Allah Subhanahu wa Ta'ala dari wabah penyakit. Kalau bilanya ditaruh di rumah, maka dijaga rumah tadi daripada segala kebakaran dan kejahatan. Disebutkan dalam kitab Fathul Muta'al fi Madhuniyah. Makanya kalau guru-guru Bahari di rumah Bahari masih ada gambar na'dun Nabi SAW. Nah, boleh ditempel, boleh dicoba. Jadi kalau kita dibawa oleh kita ini tadi, insya Allah kita semua selamatkan daripada wabah penyakit. Seperti itulah riwayat yang disebutkan dalam kitab Fathul Muta'al fi Madhuniyah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayana ya ulana mun wala limati insyaallah min al-amin tadli wa yaqifina wa shafina ulana wa ulana Muhammadin al-amin. Ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma bi hurmati Muhammadin lana dhunubana ma taqaddamna وما تأخرنا وما أسررنا وما أعلنا. اللهم بحرمة محمد اشفي لنا الأمراضنا واكشف عنا الأعداء والبلاء والغلاء من شر الأعداء وطردها ودرجات النعمة وجنة النعمة. يا الله يا الله يا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل منا مطرودا ولا محروما. آمين. اللهم بحرمة محمد اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ما تقدمنا وما تأخرنا وما أسررنا وما أعلنا. اللهم يا رب محمد ويا حبيب محمد. Ya Allah ya Tuhan kami duduk di masjid ini ya Allah karena cinta kami kepada baginda Nabi Muhammad, karena kerinduan kami kepada baginda Nabi Muhammad, maka janganlah Engkau membintang kami daripada tempat ini ya Allah, kecuali hajat-hajat kami telah Engkau ampuni, telah Engkau kabulkan ya Allah. Dosa-dosa kami telah Engkau ampuni ya Allah. Bila mana ada di antara kami yang mempunyai pesakit ya Allah, maka sembuhkanlah sakitnya. Bila mana ada yang mempunyai kesusahan, maka hilangkanlah kesusahannya. Bila mana ada yang mempunyai kesempitan, maka lapangkanlah kesempitannya. Ya Allah ya Tuhan kami meminta dengan kemuliaan dan keagungan baginda Nabi Muhammad, selamatkanlah kami daripada wabah penyakit corona yang telah menyerang dunia ini ya Allah, daripada virus COVID-19 ini ya Allah. Janganlah kami, amin, keluarga kami, kedua orang tua kami, sana andai tolong kami ya Allah, amin, daripada wabah penyakit ini ya Allah, amin. Ya Bari Jalan ya Kazubarram ya Magabdi ya Fir wa Yarham. Allahumma anzurna khairat dunya wa khairal akhirah wa qadna min syarri dunya wa syarri akhirah, min dzikri dunya wa dzikri akhirah, min la'natid dunya wa la'natil akhirah. Rabbi faj'al mujtama'na ghayatu husnul khitami wa'tina ma qas'alna min atayakal isami. Amin. Waqribil arwah minna, amin, bil liqa khairil anami wablil mauta wa anna min salatin wa salami waj'alna fi man qawlika bainaka qulta wa qawlikal haq. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah وادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
وأدخلنا معهم برحمتك جنتك عدن المتقين ومن فيها سبحانك اللهم وتعيذ بها السلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Masyaallah hadirin Bapak dan Ibu semua yang dimuliakan oleh Allah, demikian yang bisa ulun sampaikan lebih dan kurang. Ulun minta maaf, minta ikhlas, minta ridha. Bila mana ada kesalahan ucapan mungkin ada menyinggung perasaan, ulun minta maaf, minta ikhlas, minta ridha, dan semoga dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala Allah yang qaulin mutaqaddim wa sami wa irhulan bi syafa'ati hadzal nabiyyi syafi wa ikraman min rahmatil na'im wa barakatuhu alaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama-sama memasuki acara yang kelima, yaitu pembacaan tahlil dan doa. Untuk ini kami mintakan kembali kepada Yang Habib. آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله
حبيبك سيدنا محمد وعليه وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الله لا إله إلا هو حي قيوم لا تأخذه سنة السماوات غافلة من ذا الذي يشفع إلا بالعظمة بالحكم وبشيء علم إلا من شاء وسنة السماوات والأرض العظيم العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ من شر ما خلق من شر غضب وخاب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم ورب الناس الناس وسوس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم تقبل وأوصل السبب ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا لا إله إلا الله وما صبحنا سبحان الله وما استغفرنا أستغفر الله وما صلينا صلى الله عليه وسلم هادية واسلة ورحمة نازلة وصدقة نقبل إلى حضرة حبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء وصالحهم العلماء العاملين والمصنفين المخلصين من جميع المشاهدة ورحمة للعالمين والملائكة المقربين من روح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات المشرق العربي المغربية وخصوصا إلى روح جمعنا هنا ولثبات أبدك الفقير إلى روح كيه زينب أبغاني مرقب ورسكوكول. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه. اللهم اجعل قبره نورا ومغفرة إلى يوم القيامة ولا تجعل قبره من نور النيران. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتنابه وأرنا الباطل باطلا يا الله. اللهم أجعل رحمة المغفرة على أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ارفع لهم الدرجات وضعف عن حسنات وكفر عنهم السيئات وادخلهم مع الآباء والأمهات. يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا لمن وربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم هون علينا شجرات الموت يا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع كرامي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر
ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Dengan berakhirnya tahlil dan doa tadi, maka berakhirlah acara yang kita laksanakan pada malam ini. Sebelum kami tutup, kami mohon maaf atas kesalahan dan khilaf. Mari kita tutup acara ini dengan bersama-sama mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.